Po dopo o vin fate zirevolte e o sin partîts pal desert, de bande dal mâr di Suf, come che al veve ordenât il Signôr. Par zornadis e zornadis o vin zirât tor ator de mont di Seir. Alore il Signôr mi à dit: O vês zirât avonde tor ator de mont, cumò cjapait la strade par in sù, e dait chest ordin al popul: O stais par passâ pe tiere dai vuestris fradis, i fîs di Esaù, che a stan a Seir, e a àn rivuart di vuatris, ma stait ben in vuaite. No stait a stiçâju, parcè che jo no us doi fregul de lôr tiere, nancje pe lungjece di un pît. La mont di Seir e ai dade a Esaù, che al sedi paron lui. La spese che o mangjarês, paiaile su la brucje, comprait cui bêçs la aghe di bevi. Il Signôr to Diu ti à benedît in dut ce che tu âs fat, e al à veglât su la tô strade a traviers di chest grant desert. A son biel 40 agns che il Signôr to Diu al è cun te e no ti è mai mancjât nuie. E cussì o vin scjavaçât i nestris fradis, i fîs di Esaù, che a son a stâ a Seir, pe strade de Arabe, di Elat e di Ezion-Gheber. Daspò, gambiant troi, o vin cjapade la strade dal desert di Moab. Alore il Signôr mi à dit: No sta a tacâ Moab, no sta intissiâlu a combati, parcè che no ti darai nancje un sflic de sô tiere. Jo ur ai dât Ar di legjitime ai fîs di Lot. Par vieri a jerin a stâ i Emim, un popul grant, un slac di int e alte precîs dai Anachits. Ju cjapavin par Refaim, spudâts i Anachits, ma i Moabits ju clamavin Emim. A Seir a jerin a stâ par vieri ancje i Urits, che i fîs di Esaù ju spodestirin e displantarin di font de fôr, par sistemâsi in pen di lôr, come che al à fat Israel su la sô tiere, la legjitime vude dal Signôr. Jevait sù cumò e passait il riu di Zered. Sichè duncje o vin passât il riu di Zered. Di Cades Barne, par scjavaçâ il riu di Zered, o vin zirât par 38 agns. Cussì e jere sparide dute la gjernazie dai oms in etât di puartâ armis, come che il Signôr ur veve zurât. La man dal Signôr si jere metude cuintri di lôr par netâju di plante fûr dal campament. Cuant che la muart e veve fat sparî framieç dal popul i oms in stât di puartâ armis, fin tal ultin, il Signôr mi fevelà cussì: Tu stâs par passâ Ar, la tiere di Moab, e tu ti cjatarâs denant dai fîs di Amon. No sta tacâju e no sta intissiâju, che no ti doi piç de tiere dai fîs di Amon. Ur ai dade di legjitime ai fîs di Lot. Ancje lôr a passarin par une tiere di Refaim. I Refaim a jere a stâ par vieri e i Amonits ju clamavin Zanzumim. Int grande par numar e par stature, precîs dai Anachits. Il Signôr ju fiscà denant dai Amonits, che ju spodestirin e si sistemarin in pen di lôr. Come che al veve fat pai fîs di Esaù, che a jerin a stâ a Seir. Al veve fat fûr denant di lôr i Urits, e ju faserin cori par sistemâsi tal lôr sît fin tal dì di vuê. Istessamentri ancje cui Avits, che a jerin a stâ te campagne fin ta Gaze, i Caftorits, di riunde di Caftor, ju spodestirin e si sistemarin lôr in pen. Moveisi, cjapait il campament e passait il riu di Arnon. Ve, o met tes tôs mans Sicon, re di Chesbon, l'amoreo, cun dute la sô tiere. Scomence la concuiste in voilu a batisi. Tacant di vuê o slargji il terôr e la pôre di te in ducj i popui che a stan sot ducj i cîi. Chel che al sintarà il sunsûr che tu ti sdongjis, al sbalsarà di spavent e si voltarà di sanc. Dal desert di Chedemot o ai mandât mes par puartâi a Sicon, re di Chesbon, chestis peraulis di pâs. O ai chê di passâ pe tô tiere. O larai pe mê strade cence butâmi ni a drete ni a çampe. O mangjarai la spese che tu mi varâs vendude su la brucje, e o bevarai l'aghe che tu mi varâs dade a paiament. O vuei dome passâ a pît. Come che mal àn acuardât i fîs di Esaù che a son a stâ a Seir, e i Moabits che a son a stâ a Ar. Fintremai che no passi il Jordan, par lâ inte tiere che il Signôr nestri Diu nus dà. Ma Sicon, re di Chesbon, no nus lassà passâ gran par li di lui, parcè che il Signôr to Diu i veve inrochît il spirit e indurît il cûr, par metinusal tes nestris mans come che al è ancjemò. Il Signôr mi disè: Viôt mo, o ai scomençât a dâti Sicon e la sô tiere, tache la concuiste e devente paron de sô tiere. Sicon al marçarà cuintri di nô cun dut il so popul a Jàs, par netânus. Il Signôr nestri Diu nus al consegnà e lu baterìn, lui, i siei fîs e dut il popul. I vin cjoltis dutis lis citâts e o vin destinât al svinindriment dutis chestis citâts di oms maridâts, feminis e fruts, cence lassânt scjampâ un. Fale il besteam, che lu vin tignût di rafât, insiemi cun ce che o vevin strafuît des citâts cuistadis. Di Aroer, che al è adôr de valade dal Arnon, e la citât che e jere te valade, fin ta Galaad, no 'nd è stade une citât che no vedin rivât a cjapâle. Il Signôr nestri Diu nus es à dadis dutis. Però no tu ti sês svicinât a la tiere dai Amonits, ni a la regjon dal riu Jaboc, ni a lis citâts de mont, ni a dut ce che ti veve inibît il Signôr nestri Diu.